Tere jälle! Eelmisel korral me rääkisime, et ajalugu uurides toetuvad ajaloolased ajaloallikatele. Ajaloallikaid võib olla väga erinevat tüüpi. Esemelised ajaloallikad, suulised ajaloallikad, audiovisuaalsed ajaloallikad, etnoloogilised ajaloallikad, keelelised ajaloallikad ja kirjalikud ajaloallikad. Täna me räägime lähemalt just kirjalikest ajaloallikatest ja sellega seoses ka arhiividest. Kirjalike ajaloallikatega on nii, et neid on ju hästi palju. Mõelge, iga päev ilmub Eestis kümneid ajalehti, kirjutatakse raamatuid, õpilased teevad kontrolltöid, täidavad vihikuid, inimesed täidavad igasugu dokumente, lepinguid ja nii edasi. Kõik need on kirjalikud ajaloallikad, aga need on nii paljude erinevate inimeste käes, et kui keegi ajaloolane tahaks neid 20 aasta pärast lugeda ja uurida, siis neid oleks väga raske kätte saada. Ja seepärast on meil sellised kohad nagu arhiivid. Arhiiv tähendab sellist kohta, kuhu kogutakse kokku igasugu vanu dokumente ja säilitatakse neid spetsiaalsetes ruumides. Ja loomulikult nad ei ole seal suvaliselt niimoodi hunnikus, vaid samamoodi nagu raamatukogus on raamatud kindla süsteemi järgi riiulitesse pandud, siis seal on kindla süsteemi järgi vanad dokumentid ja tekstid pandud kaustadesse. Igal dokumentil on oma number, mille järgi võib selle üles leida. See on nagu selle dokumendi aadress. Võtame näiteks selle numbri, EAA 1250187. See tundub nagu midagi väga tüütut ja arusaamatut, aga ajaloolaste kirjutatud raamatutes võid sa vabalt kohata just selliseid tähe- ja numbrikombinatsioone. Sellega viitab ajaloolane just mingile konkreetsele kirjalikule allikale, mingile dokumentile või päevikule või kroonikale, kus ta selle info võttis. Ja kui sina tahad üle kontrollida, et seal on tõesti nii kirjas, nagu see ajaloolane oli kirjutanud, siis sa pead oskama seda koodi lugeda, et see allikas üles leida. Esimene osa EAA tähistab seda, millises arhiivis see dokument on. EAA on Eesti ajaloarhiiv, see asub Tartus. Ehk siis sa pead esmalt minema sinna, Tartusse, Eesti ajaloarhiivi. Järgmine number on fondi number. Igas arhiivis võib olla väga palju fonde. Ja igas fondis on omakorda mitmeid nimistuid ja iga nimistu peale palju säilikuid. Ehk siis sa peaksid minema Eesti ajaloarhiivi Tartus, aga edasiste numbritega oskavad sind juba aidata tõenäoliselt arhiivi töötajad, kes otsivad sulle selle EAA 1250187 alusel selle õige asja välja. Arhiivide mõte on selles, et säilitada ajaloallikaid, et neid saaks ka tulevikus uurida. Kui paber läheb vanaks, siis ta mõnikord muutub rabedaks ja kui näiteks kirja või raamatut halvasti hoida, siis ta muutub lõpuks loetamatuks. Ehk siis seepärast arhiivis hoitakse täpselt õiget temperatuuri, mis on pigem külm ja täpselt õiget õhuniiskust, mis ei tohi olla liiga kuiv ega liiga niiske ja ei näidata liiga palju valgust, ühesõnaga seal on sellised tingimused, milles dokumentid võimalikult hästi säiliksid ja ei kuluks ära. Arhiivi töötajad peavad siis jälgima, et nendel dokumentidel olekski seal sellised tingimused ja kui näiteks ajaloolased lähevad neid dokumente arhiivi lugema, siis nemad peavad ka hoolikalt nende ajaloallikatega ümber käima, ei tohi seal kõrval näiteks hamburgerit süüa või kohvi juua, eks ole. Ja mõningaid eriti vanu ja haruldasi dokumente tohib ainult kinnastega näiteks puudutada. Lisaks dokumentide säilitamisele tuleviku jaoks teevad arhiivid ka ajaloolaste tööd lihtsamaks, sest info on juba natuke korrastatud ja nemad ei pea siis hakkama nõela heinakuhjast otsima. Aga arhiive ei kasuta ainult ajaloolased, vaid ka tavalised inimesed võivad seda teha, kui nad tahavad näiteks hobi korras ajalugu uurida. Enamik arhiivi materjale on kõigile avatud, ainult mõnikord harva on vaja eri luba, kui mõnes dokumentis on kellegi isiku andmed ja ta ei taha näiteks, et teised inimesed neid teada saaks või kui mõni dokument on riigi saladus. Tänapäeval on arhiivide abil ajaloo uurimine eriti lihtne, sest paljud arhiivid on juba oma materjalid digitaliseerinud, et me saame lugeda neid tekste internetis ja ei peagi isegi arhiivi kohale minema. Tähendab, lihtne osa on need tekstid interneti kaudu kätte saada, aga neid lugeda ei ole tegelikult üldsegi nii lihtne. Vanad arhiivitekstid on väga tihti vanaaegses kirjas, käsitsi kirjutatud ja mõnikord üldse mõnes teises keeles, näiteks saksa või vene keeles. Nii et neid peab oskama lugeda, päris igaüks ei saagi sellega hakkama, et selleks peab natukene isegi spetsiaalselt õppinud olema. Aga kui sa tahad nüüd näiteks mõnda kirjaliku ajaloallikat interneti kaudu leida, siis Rahvusarhiivi kodulehel on näiteks selline koht nagu VAU, ehk virtuaalne arhiivi uurimissaal. Seal lähme näiteks sellise ikooni peal nagu saaga ehk digiteeritud allikad ja sealt sa leiad kõik Rahvusarhiivi, seal alla kuulub ka ajaloarhiiv Tartus näiteks, need dokumendid, mida juba praegu saab internetis vaadata. Ja võtame siit näiteks kirikuraamatud. Vanasti olid kõik inimesed seotud mingi kirikuga ja kui keegi sündis, abiellus või suri, siis selle info pani kiriku õpetaja kirja kirikuraamatusse. Ehk siis kirikuraamatud on need kohad, kus uurida näiteks oma sugupõse ajalugu. Nii, võtame lihtsalt näiteks siit Ida-Harju piirkonna ja siis näiteks Jõelähtme kirik
ja sealt abikirikud ja lõpuks siis me saame meetrika raamatu. Ja näete, see avaneb meile PDF-failina, ehk siis kirikuraamatu on ajalooarhiivi töötajad sisse skänninud. Nii, esimesed leheküljed siin on ebaolulised natukene, kerime edasi ja nüüd me näemegi siis, ongi see kirikuraamat, selline tabel. Ja see on nüüd täitsa eesti keeles, eks ole üsna arusaadav. Aasta on, näeme siin, 1921. Aga ma lihtsalt näitan ka ühte vanemat raamatut, lähen natuke tagasi ja siis teise kausta ja siis näete. Nii, näete, kas te sellest midagi saate aru? See on ka kirikuraamat, aga see on natuke vanem ja see on üsna raskesti aru saada viimselt, sest esiteks on see saksa keeles ja teiseks on see kooti kirjas, mis on selline vanaaegne kirjaviis, mida on päris raske lugeda, kui sa ei ole eraldi õppinud. Arhiive on maailmas väga palju, isegi Eestis on neid mitmeid, aga põhiline on Eestis rahvusarhiiv, mis koosneb riigiarhiivist Tallinnas, kus on uuem ajalugu, ja ajalarhiivist Tartus, kus on väga vanad dokumendid. Ja neile allub veel palju muid väiksemaid arhiive ja lisaks on paljudel asutustel veel oma arhiivid ja nii edasi, ühesõnaga arhiive on palju. Ja seni me rääkisime kirjalikest ajaloallikatest, aga arhiivid on ka audiovisuaalsete ajaloallikate, näiteks kaartide, fotode, helisalvestuste ja filmide jaoks. Neid on samamoodi vaja säilitada ja kokku koguda ja neil peavad samamoodi olema säilimiseks õiged tingimused. Eestis on ka selline põnev arhiiv nagu Eesti filmiarhiiv ja sellel on ka kodulehekülg ja seal koduleheküljel on näiteks ka samamoodi digitaliseeritud ajaloallikaid pandud üles. Need on siis vanad videod, milles on näha eluolu Eestis erinevatel aegadel 20. sajandi jooksul. Seal on ka üks Eesti vanimaid mängufilme, Karujaht Pärnumal, mida ma isegi soovitan vaadata, sest see on üsna naljakas selline väga algeline film. Nii, võtame kokku, mida me siis seekord õppisime. Punkt 1. Kirjalike ajaloallikaid säilitatakse arhiivides. Punkt 2. Arhiivid on spetsiaalsete tingimustega kohad, kus ajaloallikad on süstematiseeritud ja nende säilimiseks on sobilikud tingimused. Punkt 3. Tänapäeval saab paljusid arhiivides olevaid dokumente sirvidagi internetis, näiteks Rahvusarhiivi koduleheküljel. Tänan vaatamast ja kohtume jälle!